Da ni'n edrych arno ar hyn o bryd, cymal y cyntaf ydy Fleur Jones, Elan Mai Evans ac Elin Thomas. Tafliad gwych fan gan Fleur Jones wedyn troi nôl i glirio stondin Jack Fagan cyn ddod allan gyda'r ddafad nesaf. Cyfle rwan i ganolbwyntio ar y gwlan bol na roed y mewn yn y canol, lapio tynnu'r ochrau na at ei gilydd reis sydyn. Tra bod Elan Mai Evans hefyd yn taflu, ac wedyn mae'r ddafad nesaf yn dod allan gyda hi. Mae eisiau wedi clirio'r stondin i Ian Jones. Cyfle rwan i roi pethau at ei gilydd cyn i Richard Jones orffen y ddafad. Mae o, bwrw golwg dros i ysgwydd, wneud siŵr bod o'n amseru efo'r cneifwyr eraill, fel bod yr her yn gyfartal i bawb. Ie, mae'r pethau di sbidio fan hyn. Mae'r cyflymder yn mynd yn gynt. Maen nhw'n symud o gwmpas yn wyllt, ond eto mewn control. Pob peth maen nhw'n gwneud, pob symudiad, mae'n cyfri at rhywbeth. Concentration levels yn mynd fyny ac fyny. Mae'r llyged na yn bob man. Gweld Fleur fan hyn, mae'n anadlu, yn signal o fewn, yn trio cael pethau dan control. Cadw ei llyged yn bob man. Elin Thomas law yna te, mae hi'n mae reit fyna efo Fleur Jones ar stand-in. Ddwy o'n nhw drawiad am drawiad dydy, a fawr iawn i ddewis rhwngthyn nhw ag Elan Mai Evans wedi bach ar ôl, ond hitha yn bwrw golwg ar y stondin ar y cneifiwr, tra bod hi'n taflu yr cni yna i'r blwch. Dyma ni felly, gawn ni weld sydd hwyl mae Fleur Jones wedi cael yn cywasgu'r cni yna, clirio efo'r brwsh a wedyn taflu. Dyna chi gamp yna wan, oedd wedi gallu clirio o dan droed Jack Fagan cyn ddod allan. Elan Mai Evans rhywun peth wedi clirio'r llwyfan, nola hi efo'r gwlan bol, ochrau mewn. Dipyn mwy o gynnwr fel ti'n deud yma'n hyn ar hyn o bryd. Cwlwm rwan reis ydy Fleur Jones, a mae'r cneifwyr wrth gwrs yn cneifio'n gyflymach. Rwan i gweld Rhydian Evans gyda hi, cael cic yma yna gan y ddafad. Elan Mai Evans di hon, Elin Prothero wedyn. Nôl â ni efo Fleur Jones, mae'r camera mynd mor gyflym a bob peth arall sy'n mynd i gwneud ar y llwyfan yma. Mae pob peth yn tasgu i bob man yma. Y dyn y camera, y gwlen, y trinio'r gwlen, a ni mewn Fleur fan hyn yn hitio pethau off y bwrdd na, nais y glen. Elin Thomas fan hyn na stand 3 yn sortio wannol len i wannol lefydd. Elan Mai Evans, mae hi allan â tawliad bendigedig fan'na. Fleur Jones just fan'na efo'i hefyd. A'r chydig bach ar ôl rwan am yr defed dwytha wedi dod allan o'r gorlan rwan dwi'n credu, felly fydd na fawr iawn o amser rwan cyn fod y cloc na'n dechrau ticio. Unwaith mae'r ddafad dwytha wedi cael ei chneifio, mae'r cloc na'n dechrau ticio, a wedyn mi welwn ni straen. Ond mae jyst rhoi rhyw fath o argraff i chi pa mor ffit mae rhywun yn gorfod bod y dyddiau yma i gadw fyny fo'r cneifio yma. Dyna di rhywun ddim yn cymryd hynna i ystyriaeth falle digon. Mae'r merched yma, sy'n nhw'n gallu rhedeg marathon, dwi'n siŵr. Wel, mae o dydy, ti'n bod, mae yna sôn am wneud o fel mafol gampau bron, yn does y cneifio yma. Mae yna sôn wedi bod, ond o sylwedu, maen nhw'n mynd o ochr bwrdd, maen nhw'n sprintio, falle bod o'n fyr, maen nhw'n sprintio nôl i'r llwyfan. Mae yna lot o symud, a symud cyflym hefyd, a eigni uchel. Gwylio Fleur Jones o fanna, mae fel sy'n dawnsio, fel dawns bron iawn gen nhw, maen nhw mor gyfarwydd ar broses. Elin Prothero ydi hon, a wedyn dyma ni Elan Mai Evans, Cwlwm, chydig bach yn flerach o fanna, ond dyna bo, mae rhaid symud ymlaen. Ie, mae hi wedi camu fyny yn amlwg, oedd hi'n cystadlu gyda ma'n doedd yn A'r ffermwyr ifanc yn oedd. A'r ffermwyr ifanc oedd, ie. A fe, dau lwch ar ôl i fynd lawr y llwyfan i wyfyrniadu fanna, clirio'r stondin rwan. Yn wir. Bach am y... Mae'n fel storom mae'r eira yma. Mae'n lliwchio yn y pendraw yma. Yn dydy, fara teg. Yn lliwchio'n wyn. Da ni bron iawn y glân yn tasgu fyny i'r galeri. Ia iawn. Elan Mai Evans sydd rhywch chi bach ar y blaen o ran yr odmens ar hyn o bryd. Gwni weld be fydd yr hanes. Ydy wedi gwneud digon, ydy fod digon taclus. Mae'n cael ei golwg arall. Dwi'n rhoi llaw fyny. Elan Mai Evans yn cwblhau hwnna. Yn doedd dwe? Mae ochr ei mam yn dod allan fyna, mae'n debyg. A'r ddwy arall allan hefyd, bendigedig am cystadlu. Wel, cystadlu, yes, agored, na fod, a ni disgwyl safon yn fan hyn, disgwyl cynnydd yn yr her, a mae o'n sicr i weld yn fan hyn.